Аращ нэмашэ ушхэн. Моуэ нэхъ мащӏэу. Зы тӏэкӏу. Зы ӏэпэтес. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Зы ӏэпэтесым дунейр хуэкъутэжынущ. Дунеишхуэм хуэдиз цӏыху гъащӏэр. Дэмэлей. О, сыту уӏэфӏ уэ сэркӏэ! Сытуи хуабжьу сэркӏэ уэ удыдж! Угущӏэгъуншэ! Лъагъуныгъэ сэ уэ пхуэсщӏам пэхъун мы дунеижьым щащӏам и зырызыххэт. Ауэ пагэу абы ухуеплъыхащ уэ. Унэӏутыр я нэхъ тхьэмыщкӏэм зэрылъаӏуэм хуэдэу уи лъабжьэм сибгъэсащ. Сиса къудейкъым. Сисащ лъэгуажьэмыщхьу. Ди Тхьэу Тхьэшхуэ, ар сигу къэкӏыжмэ, губжьым си ӏэпкълъэпкъыр къелыпщӏри, уи псэм зыхуеший. Мис. Къохьэ иджы. А уи псэр си ӏэмыщӏэ. Си ӏэмыщӏэ. Ажалыр уэ щыпхуэзгъэтӏыхъуэм. Сощӏэ. Упагэщ уэ. Уадыгэлӏщи, лӏыгум ӏэтауэ узэрехьэ. Лӏыхъужьыгъэм и щӏыхьыр щоблэ уи щхьэщыгум. Гъащӏэр апхуэдэу езыхьэкӏым и ажалми щӏохъуэпс ӏущӏэну ещхьыркъабзэу. И джатэр лъагэу иӏэтарэ бгъэгур бийм яхуэгъэзауэ. Хьэуэ. Хьэуэ. Ар уэркӏэ лъапӏэныгъэт. Мис. Уи пащхьэ сибгъэсамэ, уэ си пащхьэ уилъынщ иджы. Хьэпшыр, узепщыпщу, уэ пхэкӏыу псэр сэ пагэу сыпхуеплъыхыу, пхуэсщӏа си лъагъуныгъэр зэхэппӏытӏэу, зэгуэр ущытетар сигу къэзгъэкӏыжу. Иджы пхухэскӏутэнщ сэ мы уи фадэм уи щхъухьыр. Мис, мыпхуэдэу къыщӏэкӏынущ ежьагъэм зэрыпэплъэр. Дауэ? Сэ пщышхуэрауэ си гугъати. Къакӏуэ. Къеблагъэ, Дэмэлей. Фӏым дыхуиблагъэ. Бжьымыкъуэ мэзыжьыр къыпхуэбгынэу абрэджыр дауэ къэкӏуа? Мэзыжьыр дыгъужьхэрщ къызыхуигъэщӏар. Атӏэми, арауэ жаӏэ, пщылӏхэм хуитыныгъэ щагъуэтыр, Дэмэлей. Ар пэжщ. Ауэ цӏыхур сытым щыгъуи хущӏокъур хьэкӏэкхъуэкӏэм я пэӏэщӏэу псэуным, Дахэнагъуэ. Псо, абыкӏэ фэ хэт-тӏэ къыфпэрыуэр? Къытпэрыуэр уэ уощӏэ. Хьэуэ, сщӏэкъым. Догуэт. Пщыхэр арауэ пӏэрэ? Ар дыдэщ. Япхъу гъэфӏэн дахэхэр я гъусэу. Сэ къыслъысу бжызоӏэ-тӏэ. Ди Шэрэдж къалэ уэркӏэ дапщэщи зэӏухащ. Ди зэкӏужыбжьэр. Къэкӏуатэ, Дэмэлей. Убыд. Бзылъхугъэм ит бжьэм кърагъэгъазэркъым. Аращи. Соӏэт си гуапэу. Дэмэлей! Сыт? Ефэ. Мыр сыт? Ар щхъухьщ. Щхъухьпсыхьщ. Мэрэмэжьейкӏэ гъэпщкӏуауэ, Дэмэлей. Ар дауэ? Сыт лажьэр сиӏэу къызэпщӏа? Уощӏэж. Уощӏэж хъарзынэу ар щӏэсщӏар. Фыз лӏэкӏэ. Фыз лӏэкӏэ щхьэ къысхухэпха? Лӏы лӏэкӏэр зылъысыр зыхуэфащэщ. Ес. Щхъухьпсыхьым ирисых си кӏуэцӏыр. Бжесӏатэкъэ. Бжесӏатэкъэ а махуэм. Пхуэсӏуатэкъэ сэ тхьэ пхуэзмыгъэгъуэну. Иджы пхуэзгъэгъуакъым. Уигу гъэзагъэ. Жыпӏар мис бгъэпэжащ. Аращ хуэфащэр. Апхуэдэ лъагъуныгъэ елъэпауэм. Гум уиплъэ хъууэ щытыгъамэ, уэ ар жыпӏэнтэкъым. Уэ уигуми сэркӏэ ар нэщӏ, нэщӏыпс. Сэ уэ лъагъуныгъэ пхузиӏэр уафэм и пщалъэщ, си псэ. Ар сэ уэ щыпхуэсӏуэтэну уахътым сыщӏэхъуэпсат. Иджы мисыр, уэ псори пкъутэжащ. Уэ сэри ар дауэ? Ар пэжу щытмэ? Абыкӏэ ди Тхьэр си щыхьэтщ. Арамэ, мис, къэнар изоху сэ. Гуащэнагъуэ! Хьэуэ! Гуащэнагъуэ! Пщыгъуэ, сыкӏуэнущ сэри хьэдрыхэ. Уи ӏэр къешэкӏыт, си пщы. Сэ сыхуейщ мыпхуэдэу сылӏэну. Узэхэсщӏэу. Си нэр уи нитӏым тедияуэ. Ди ӏэпкълъэпкъхэр къытфӏэщӏу зы хъужа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Уи хьэдащхьэ щыжызоӏэ гуапагъэ пщысхъумахэм. Пхузоӏуатэ си щэхухэр, Гуащэнагъуэ. Мы си гъащӏэм хэтыхыу щытмэ зы нэху гуэр. Абыкӏэ сэ фӏыщӏэ зыхуэсщӏыну къэзылэжьыр уэрати, бжесӏэфакъым. Сыхутакъым си ӏэплӏэ уизгъэтӏысхьу, си пэ щыхукӏэ уи макъ жьгъырум сыщӏэдэӏуну. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى. Псоми дыхуитщ дэ пщыхэ. Псоми. Ауэ ди бгъэм гу илъу дгъэлъэгъуэну дыхуитыжкъым. Ар лейщ пщым дежкӏэ. Пщыр зыхуейр жыр джатэщ, ӏэштӏым залымыгъэщ. Ар мыхъуамэ гущӏэгъукӏэ псори зыхуэупсэ гукъым. Цӏыхухэр дунейм къытохьэ зэщхьыркъабзэу. И гум къыщоуэ хэт я гу пщтыр гъасэ. Егъасэ закъуэ къэгъэгъэнущ ахэр. Апхуэдэ сызэриӏэр уи лӏэныгъэм сэ нобэ къызигъэщӏэжащи, мисыр. Слъэмыкӏыу сыдожьу и гъыбзэм. حضرت الصلاة حضرت الصلاة الله أكبر. Ауэ абы сыӏэщӏэкӏынурэ, си джатэр ӏэтауэ сэ сахыхьэжынущ ахэр. Зыр зым и гущӏрэ зэрыщӏэтӏэжыну хьэзыр къэбэрдеипщхэм. Сыщӏэкъунущ нэхъыбэ зэрыхэзгъэщӏэным сэри. Хэзгъащӏэхэм и бжыгъэр дэкӏуеихукӏэ, си щӏыхьми мылъкуми къахэхъуэнущ. Зыгуэрхэм жаӏэ мыдэ, мылъкути, хэкути, сыт хэку, сыт мылъку? Мы Къэбэрдейр зэрыщыту толъкъуным хуэдэщ, а толъкъунхэм хэхуа зэи къыхэкӏыжыфкъым, сэри сощӏэ, си ӏэнукъым къэгъазэ! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. Нэхъыфӏщ мыхуэдэ ӏуэху зэрыхъуар. Армыхъумэ, зэгуэр сэр дыдэу хэсхыжынкӏэ хъунут уи псэр. Сэ уи адэм, уэ уиӏэт гу. А зыри къизымыдзу езыр зыхуейр бгъэӏэбэ гу. Нэхъыфӏщ мыхуэдэ зэрыхъуар. Уи дежкӏи, си дежкӏи. إنا آمنت بربكم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله اللهم احفظنا يا رزيق اللهم تقبل منا هذه الصلاة. О, ди Тхьэу Тхьэшхуэ, بسم الله الرحمن гуауэу щыӏэр адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ къэбгъэщӏат уэ, хьэмэ зыгуэркӏэ къытщыхуа уи ней. بسم الله الرحمن О, ди Тхьэу Тхьэшхуэ, къытщыщӏа псор тщигъэгъупщэну къысфӏощӏ, адыгэм ди набжьэм щӏэлъу гуауэшхуэ зиусхьэнхэ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم